Támad ag dul faoisce go bunan agéin le fécint SpongeBob An Scannán SquarePants. Bhfuil sé? Tá sé anseo. Conas mar a bhuthaí tú nuair a chuala tú go mbeadh SpongeBob An Scannán SquarePants ar fáil as gaeilge. Bhí mar an teáiste Cé fá? mar smáilm SpongeBob. Cé é an character is fearr leat? SpongeBob nó Patrick. SpongeBob nó Patrick. Céird fuúta SpongeBob nó Patrick. SpongeBob. Agus cé fá? Mar duning sebadí seafáide. Cén goire a dhéanann SpongeBob? Agus inis som cé den rud is fearr faoin Scannán. An óir an big guy. Bhí an roller coaster granmhar. Ava, cé den rud is fearr leatsa faoin Scannán? Ní a bhrich Patrick an certificate. Agus an réit tú goire? Bhí. Cálíní, cé den rud is fearr leatsa faoin Scannán? Gachrad agus is sprálan SpongeBob. Agus? An óir a hitsin Lucky Brick SpongeBob agus is even an Patrick. Gon gapan tú gur cóir gur racha gachtain is sa tír leis an Scannán seo eáil is gaeilge. Ceapan. Cé fá? Mar sé iontas gúil tredunta an gaeilge in náit béle agus tá an deisian. Gur mágad có, má tas a gurí mo job a hógáil? Tógtas an mic rocky mé se bháile. Sin oké? No. No!